petlele se nna ke nyakang gore se agele so ke a leka ka mehla le ka matšatši ko re ge nka aga tleliniki ya rumo tše tharo ke tlabe ke dirile se toro yaka e reng ke se dire ke tlabe ke dirile se e leng gore se tlo gola setšhaba sa gešo se tlo gola batho ba tla ba fola batho ba ba gabotse jwale tumo yaka e kgolo ke gore batho ba baso a re tlogeleng go gobatšana batho ba baso a re tlogeleng mona o re ne le ona batho ba baso a re tlogeleng go hlwe re naganelana bobe a re tlogeleng go tlaiša bana ba sekolo o bona ya go tlaiša bana ba sekolo bana ba sekolo ba bolawa bana ba sekolo kore wa bona nto ya gore re le batho ba baso re tlaišane ga ke eme le yona ebile ga ke dumelelane le yona ke re moloi mo theeleditšeng o le gona lebelela thaka tša gago tlogele bana ba sekolo ke lebogile kudu malome ka kapa ke bona o ka re banna ba gešo ba eme go loka ka mo ya ba eme gabotse moroka monna gešo re a leboga mantšo a mabotse mantšo a kgothatso a e leng gore motho ka bo yena o swanetše a tsebe gore moloi ga a khutše ebile moloi ga a lape go rapela e fela rena batho o kitimela ga moremi ba go fa ditaelo ba go phethela go te kwa o ka re o kaone wana ba maoto wa setho sa nyaka go tseba seo jwale tseba gore ntho e go hlakišitšeng gore o kitimele ga moremi ge wena o te kwa o ka re o kaone yona e sa tšwela pele le wena jwale batho ke rata molaetša wa gago wa gore batho ga ba phethe go fitlhela se sengwe se diragala kore wa bona malome ka kapa o swanetše o phethe ke fentše ke botša malefo ke re malefo wa tseba ge nka nyaka nkare ke nyaka koloi ke phetha go fitlhelela ke e kry-a ga ke phethe a ke eme nna malome ka kapa gobane ke tseba boima ba gore ge o nyaka selo ka gare ga nto o e nyaka malome ka kapa go tlo tla di-challenge tše dintši kudu and ge di ka go kry-a e le gore no ga o ne maatla o ka se e fitlhelele nto o e nyakang o kgone gore o bona le mo ke mafelelong wa go notla ntongwe e tšeelelo tšela ka moka tšeo di dirileng tše botse di bušetše morago o swanetše wena sa ka go phethe taele bea letolo fase o phetha taele o tla bona nto o e nyakang o tlo e kry-a
pele ba ka tsena ba atamiša go ne le se sengwe se e leng gore motlho mongwe o rata go se fetiša pele ba ka thoma? malome ka kapa ke ne nneta gore ka lebaka la nako ko re nyaka go di kwa ka moka ditaba tše a ke batamiše batswadi ba ka ke a le dumediša ebile ke a le amogela gore le tle le be le rena ka mo ke malome ka kapa nna le ya ntseba ke ngwana lena wa ka mehla le kae batswadi re gona ditaba di ka mo go wena ngaka o gogele fasenyana kgaitsedi yaka o gogele fasenyana ya o ka tamiša wa botša batho gore mang go bja mo go wena o kgone go kwagala ga botse go tlo bolela taba tše re tloge re dinyaka kudu re ka no thoma gona ka kua la tamiša la titsebiša gore ke lena bo mang wa ga mang o tšwa kae ke moka le koko ka fale le kgaitsedi ya ka faleng thobela ntate ka kapa ke dumediša le Dr. Moremi o a bolelang mo ke lerato le kwankwa ke tšwa ke le motseng wa Moloto re a leboga go ga le kopelwana le le ka mo go koko ga nnyane re a dumediša koko le gona thobela ntate le tokotamang Tate Moremi koko ke mang ke morufe le kwankwa ke morufe le kwangwe ya kgoši wa ka tabolokoko o ya kgaitsedi ya ka thobela ntate ka kapa le ntate Moremi ke Stefina le kwankwa ke tšwa Louwfontein ya re a leboga koko nkono itia sereto se sa galo konkwa re ko gore wa botse o se tseba ga botse ke mathomo ke se ga ke se tsebe e no se re ga nnyane nna ba ga le kwankwa lefenya batho ba re ke lahla ka kgomo le ya motho na ga se re binanoko e tswa go mošaka a marota e tswa go mosopu ya masebutla sa di moseo le mathelo re bana ba kgoši ba morekereke a le botsa ba renke ke kgome tshungwana a re o tlotse motagamolomo ga ke se tsebe ga botse a wa tšhaba baditi ba tsene mo baditi re a leboga koko prof ke kgopela go bapala ntwe pele ba ka tle ba tsena godimo ga taba tša bona ke kgopela go dira ka tsela ye right
ke efe nna ke robale bošego le mosegare ke a swa ko gore ke swa ke matsogo a thunya o ka re a gogiwa ka mogare ko gore a ke setse re ke tšeeng ke bee nna o ka šele yona ya gana ka mo teng a ke tse gore go sepela selo gore go reng gore ke motho gore ke Solomon a ke tsebe ko gore ga ke sa te tseba ke šetse ke fo ba thulusa ga ke sa go tseba go hlatswa ga ke sa tsebo apea ke šetse ke fo ba motho ke moka le ngwana gešo wa lesogana o na le dijara tša mengwaga o timetše ena a timetšego ke motho a fokolago monagano be re fotlhwa re kwa batho ba ropela ka mogoro ba setala ka tamping gana bjala go sa le ditampi a re tsebe gore ngwana bo rena o sa ja bušwa goba go riaga jwang ka ena ka mo ngwana ešo le ena wa mafelelo ke ngaka ga a sa bereka dilo di tlemilwe ka gae wa re go sepela segagabi ka fale ko gore go epetše dilo ka mo ausi le ena ke molatelago ga a robala o hlokofetše mara ga a robala ba ka bogadi jwa gage kore ba metše meno a mang gore ba tsogile maatla ga ba nyako kwa selo o robaletše go nna ke le monyanana moloto ka re ga ke ba founela ke tlhaka ka ena ba bona taba tša ka kua ga ba di tsene ga gona nto ba tsenago felo ka ena bana ba tlo adjusta mohu ga a le go bone ko re emaeme le ka mebušareng go sa kolota di-6,000 ka tšea pasa ka iša bušare ke lela bobedi re ba re ko saeda ke saedele buhu ga ke fetša go saedela buhu ke butšha ka bušare ke re jwale pase ya ka itlo tšea ke ba ka re ka kua lapeng le la batho ba le ba ga ba sa ko balo jwalo ga ke tšea pasa ka ke išia bola le ya buhu ba re aowa jo ria certificate sa mohu ene e riago certificate sa mohu ba tlo mphounela kwa mmušareng ga ba feditše ka certificate gore ke tle ke se tšee goba ba tlo botša kgaetšedi ya ka tlase tšee nna re fo bona go keteswa ka la boraro ga ke fihla ka ga bomohu ka lapeng la mohu ba mpotša gore id ya ka e tlile ga ke botša gore e tlile e tšo tšea ke mamare tšo tšea ke rangwana mohu jale ga ke tsebe gore pase ya ka ba ntšere seriti goba go riega jwang ka re di tšo tšea ke bona ka botsotsi be go sene le kwano go seda selo mmatswalantswe mola ko okile molwetši ba sene taba le ena le monna le morodi ba rakile kwa dešo ka lapeng ke boka ba re go da batswalantswe gore o jele ngwaneno kang ka re ke buja ka ke lekgale ke ketesa ka re kore ka kwa bohloko jo bogwa ile gore ke je ka baka la ka ya ka gae ka rapela ke ba ka bošate ba raoa tla o boloke kwa dedo batho ba da le bothata lwedi jwalo a re sa tseba tate ka kapa re ka gare ga bathata bagolo betseng ya rena le betseng ya ka ga borena ke nna le mma le ausi a ne bophelo e mogolo wa morele go ntsheng monna o fulongala o sepetse ga ba da boroko bana ba ipheledaga bošiba jana o ka tafolo ka pokoditše lapa la botho o dutše le basadi eo a bana o folola ga ka bofepa ka bagabo badapiane o tšhabile ka nako a bereka go ba a ija tšhalete tša batho ba re go bega a ka tla ka badapiane ba tlo bolaya motswadi ya ga re botša gore ba mo phitše pelo gore na ke ditaba le botho ke tsotsi ka mo bana e mongwe ke waiana wa e phepela ga go de telo ka go e boka o sholoto e buja do go ga loto dada ga ile ga ka ke ba setla pelo bana ba robala ba lla ka bekolo ka moka ke ba baiane a botša ba itia ke batho o bitšiwa behle ka sekolo ba rubula ke batho ke tsore ke badi ba go riang le ba re go ke thaba ye buiano fola la elwa a lora a elwa le dilo bo jarateng ya rata ka go epetše dilo wa iana ke buiane ke re go ke bantolo ke bogadi bake ga a robala le ena o boa bo go nna bjala ga ke tsebe gore na bothata o ima monna ga a bereke o swere bothata ga a bereka peace job e fotla le wa di-50 ya go rekela bana tša go ja nna ka mo ke rolagane le mathata a dikoloto tša matšhonisi kare ngwane ešo be ke sene mothuši ka ga bana ba ga ba sa bereke ke te thola ke te thoša ke tša tšhalete tša matšhonisi ke patela ka e yaka le kgodo le batho ba le kookile bolwetši mmatswala ntsho mpotša gore ke jele ngwana gešo jalo gana jalo ba rostekene le nna o nyako nkiša ka motlase ga mobo ke kgale ke lwela phelo jwa ngwana gešo ka re mohu o robaletše kua go nna moloto o itše ga a robala mpitša re ngwana gešo motho wa go swana le wene o a hlokwa ka moka ga nkebe le meloko le metswalele nkebe ntahletše kua o gogile kgara le nna
ke bajwa ko go founela o le moloto o itla o sa bereke o hlaka o nkiša kwa le kwa go fitlhelela ke fola le kono le aowa matswala ke le monna ka ba re sa le mosegare nka se phele o sepetse sontaga ka masa go tlo tsejwa manta gore ke tle ke tšee moku kwa ga ke bereke re fulotleketse ja le kgaitšedi ra patela mmušarong ga ke fihla maroga bego ba nthoga ka kwa bogadi jwa ngwana gešo kore le nna be ke sa tlho ke sa tetseba gore ke motho ke fedile ntate ka kapa kore ga ke ne maatla ke a bajwa ke ne maatla kore ke bajwa le ke ngwane ešo a soga a sa robalago ye o lahlile bana ba bannyane ke ba babedi ba bagola ba raro ke ba bagola ba bannyane ke ba babedi bana bao ba swa ba re ganne ka bana ba re ba tlo šala ba hlokometse e monnyane ba re go ke puse o mpotša mehlo re mmangwane gape nna ke bona mamaka a peya mauswa ka dirapeng jwala ga ke tsebe tate ka kapa re kgopela thušo no di kwagetše Moroka lebaka la gore ke bapale clip ye ke gore ditaba tše di bolelwang mo ke tše dintšhi tše kutu jwale ntwe e nkgatlhang mo cliping ye ke gore ga go ne mo kgaitšedi a rena a mentionang sefane sa motho mongwe ntle le sa gage ga go ne mo a tsentšhang maina a batho ntle le maina a bona jwale mosegare o ka re ke tšere tekano ya 45 minutes to hour ke bolela le ntate monna wa mohuo ba reng o tlhokofetse ga a robala ntate ola o bontšhitše gore taba ya radio a ka se kgone go e tsena o bontšhitše gore family ye ya bo mosadi ya gage ba be ba sa mmereke gabotse bona le mosadi ya gage le ge mosadi ya gage a bajwa ba be ba mo tšea ba mo phetiša bona ba mo emiša ba mo iša ko ba sa mmegele selo ba sa mmotse selo so go fitlhela tšatši le lengwe a tseba mosadi ya gage a le low fountain a ke tse gore ke ga mme ore ke ga sese ya bona and then jiki mosadi ya gage o moloto a ba mmotsa re mosadi o moloto and then go fitlhela mosadi a hlokofala and then this family ya bo mosadi ya gage e sale mosadi ya gage a bolokwa e sale ba ile a ba bolele le yena a ba mmotšiše selo se ba se dirang ko go founela bana ba gage ba bolela le bana ba gage yena o ba reng o rutho a bona mmage a pea magobe ka dirapeng ke bona bana ba monna o ba hlong ba bolela le family ye monna ola o bontšhitše gore family ye ya bo mosadi ya gage ge mosadi e ba nako ya ditlhobolo go tlo phatlalatšwa diaparo o išitše molaetša kua family ya bo mosadi a gone le motho mo tee wa ileng a attenda taba ya ditlhobolo le go sherwa ga diaparo so mara a re ntwe e motlabang a ba bolele le yena ene yena ga ane bothata le bona and then bona ga ba foune le yena ba founela bana so le gore go njuale ba tšere this issue ba itlišitše mo go rena o duma o ka reng ke be ba boletše le yena mara ke lekile go mo tlhalosetša gore family ela ya ga lekwankwa ga ya tliša ditaba radiong tša lapa la geno kapa tša gago ba tlišitše mathata a bona a bophelo a bona a sa amaneng felo le leng mara rena jwale ka ge re le batho ba go bereka ka batho re bone go hlokagala gore re go hwetše jwale ka monna wa mosadi o ba reng ga a robala ka baka la gore ba tlo bolela ka yena ke ngwana bo bone and then ke mosadi ya gago jwale go bohlokwa gore re kwe gore wena jwale ka monna wa mosadi wo o ka no go senya ke go bolela radio mara nna ke kgopela re mpolediše ke nna ka kapa ke radio and then ke mo a kgonne go tepha nako ya gage and then a ntlhalosetša gore family ye e mošitetše ge e tla molemo le diaparo tša ngwana bo bona e sa le diphatlalatšwa ebile di beilwe o tšhabile go diphatlalatša o di beile because of bona be ba se gona so the reason why ke dala this clip ga ke nyake gore ba tle ba lebaletše dingwe ke a ba gopotša gore taba tša bona ba di beile jwang jwale a ke tsebe gore pele ba ka tle ba ya go tlalletša taba tše di leng mo
kapa ba a di fokotsa go ne le se mohlomong o ratang go tsena go sona mohlomong pele re ka ya ka kua go bona ke di kwele ga botse nna malome ka kapa ke di kwele ka mokgosesi a di beyang sesi dipolelo tso di bolelang mo ke nnete go ne yeo o oketsang go yona ke nnete ntate Moremi. alright ala ya go bofolola diaparo tša ngwanene ka mokgwa o bolelang ka gona gore yena o re founetše a re botša ka tabeng ntho e bolelang a se nnete ka baka la gore nna ka nako e ke ne ke be ke lwala mošimanyane wa ka wa bobedi a re mama ke tsentše airtime ka re go yena ka re a re o nyako bolela le bana ba mmamogolo wa gage ka re go yena ka a founa le ka ntle o tla ka ngakong o tlo mpha founu gore mama bana ba lešiba ke tamišitše bana ba le ka re go ba tamiša ka bolela le e mogolo e ge ke bolela le yena ba mpotša ge nna ke ba founela ke moka ke re tata go lena o kae ba re awa tata go rena šo ke re mo feng founu ke a mo tamiša ke re le kae monna ga masanko o re gona ke moka gore a le lebetše na ka gore rena ka segaga bo rena re tšea kgwedi mo bekeng ya bobedi ya bo 5 re dira dilo tšela tša go phatlalatša diaparo ke re aowa nna a ra kwa ka baka la gore ka nako re le ka kua lapeng ka baka la gore a ra tswa ka bothaga ka kua lapeng la ga gore rakile so nna dilo tše ntšhi a re tsebe re emetše ge le re founela le re botša gore lena le tlo dira jwang diaparo tša mohulo o bereka jwang ka tšona o itše ga nka araba yena a re aowa maabane ga ntshebe ke na le kgaetšedi ya gago ebile o sepetše bošego ba le ka mo ka re aowa ke taba tše botse ka baka la gore nna gane jwale ke kgole ene ga ke ne selo sa gore nka namela ka baka la gore le bolela ge nna ke le founela ene ga se bela re folela a fa ka kua Loufantene mma ena le mo founetše mogalabi a rawa ka kua ke ba founetše ba re aowa ka gore ga se mafelela kgwedi bona ga bana selo awa sanke ke ya kgole ka dipolelo le yena ka re aowa monna ga masanko a re awa diaparo tšeo re di beile ka re aowa ga le di beile gona a go netaba re tla kgwetša nako awa ga sanka ebile ke ya kgole le bona ke ge ke šadiša bana ba le gabotse ya beile go fela ga ka go bolela le yena le bana bako ngaka right okay a ke motšheputšheo moši le a tswa go bofolola diaparo tša ngwana ga senke re kgona ntate Moremi o aletšwe a retšwe alright koko a ke re diaparo tša ngwana ge re boa polokong di bofa ke mma malome a go jwalo koko tša ngwana ga go di bofile ke mang kore mogalabe ga re bolela nnete batho bawe verifo ba buela ka ga go itša ga re itšano ke moka ga letlo le batho ba agela letlo re nxa ke moka le poelela morago rena le nna mmago bona le bana ba bako verifo ba buela ka bona bile ba sa rate o tseba selo ka rena aowa le tšatši le ga ba ilo tšea ngwane wa ka nna re tseba ga ba tlo tloga le a ilo mohlapiša e lego mogolwane na ka bo 3 batho ba lega ba tšea koloi ba sepela a wana re botse ba tekelago gante go baya mowe ga ngwane wa ka ene ngwane wa ka a se a nyalwa ba ilo motšhantšha fane gore ke Masako ga ane ngwana mowe ga ba ngwala bana ba gagwe e fa Macy Mmapu le Masako a ba nyala aowa gore go nyala ke re ra lešire koko a bantšha selo ba ntšhitše 300 300 3,000 ebile ke re 300 ba mo tsenya semantši jalo ga ke tlile go bolela ke re aowa kgante go le reng le nna ka re motho ga a robetše le tshwanetse ntšha ya kgomo gore go ba re aowa nna re tlotle re ga go fetile ra ba gona re tlile go ntšha kore batho ba Modimo batho bawe ba sehlogo gore ga re bolela nnete e tletše ba sehlogo ngwana ka o ba re a robetše e monyanana ga a tlile go tšea a ba re ga a robetše mola mohlareng a sa re tletleretlere ke moka a tloga ya ka ngako
ga a fitlha ka malanga ko ke ena re ko ga metsi monna ntse a re Jesus wa tsega go lebeletse nnana wa ba ba wotile ebile nke lo tsubo ka go tšea ngwanela ka gore ka fo khomola ka re furu a ke ya ka malatse ngwanela ka mpotsa o kgonne gore a gomola gore ane o ba sene taba le mosadi eo gwana jwano gwana bawe e le go betse ke ba baka ngwana ka o ke kgala a ntšhitše tšhaletewe baji bao ka moka ba nyeetso ka lešira ka moka e fo ba ngwane wa ka ke ene ba tseba gabotse gore ba tlo ria se ba se ke a bona koko a re dienso batswadi ke nyaka go le lemoša nto nngwe ya gore ngwana o le bolanka ena ke ngwana ke morwedi yago ke ngwana a boba and then le lla ka gore ga se a robala le tlile mo le kwešišeng gore ba tloutša baroka ba tle ba le thušeng go robatša morwedi yago ba ka se kgone go mo robatša ba le ba se gona because of o bolokile ke bona and then a bolokileng ke bona ga go ne ka mokgo prof a ka tleng a tšea lena le ne le nnoši and then a ya go bereka dilo tša mosadi ola a ne le monna gape gore a re ke monna ga go mmolokile o mmolokile akere and then o mmolokile ba le gona and then o swere bana ba mmeola ntate ola o dula le bona ke papa a bona a gone molato so be ke nyaka gore be nka thabela ge taba ya mohu re ka e beela ka thoko ga nnyane and then nke re tseneng mathateng a lena a maphelo aowa nnena ke a balwa mogala kore ko opa ke tlhogongwe e saloga ke tswala ke mmane tatane le tlhabise se mo magetleng a ka se se šorošorošorošo le go jala ke be ke dutse moela ebile ke pala ke go sepela kore thakaleng ke go tatile dilo tše dingwe le opa bošego le mosegare ebile ke fo tlhoko ko tlamile le gona ka kwa Looffontein and matsogo le ona le mo mogolong ke a kgamega bo kgwetse ebile ke palela ke go dia ke folopherola matlho ke sa tse gore bothata ke eng ka mo teng le gona and diropetse mo ka go gobalantse kore go opa mo matolong gona nke ke ruele manare a mokgogolo go ka ona o ya kwa maotong ke moka monwane o mogolo ke moka o a runya metlhe o a runya 1 2 and ka lapeng laka o bo tshwana ga nke ke ka kgorong mo diketing a beeletše ba di beile go je šoro aga ke moka dinkatse dimpša magotlo noga setladi sethunya ka re ke se tlile go thunya ngwana ka ke tsore ngwana ke bomang ka re ba tlo mo rekela batho ba dithunya batho ba mothu a ke tsore bothata ke eng koko nke ke rie so ntomba sesi kae tomba sesi ngaka ntomba ga go kae go gomotse radio e a tima sese awa nna ntompa yaka ga itse di ritše ga re mohlalošetša gore sese tama potsišo e bonolo ntomba ga go e kae ka moloto that's right o nyetse kua moloto ba ntšhitše dikgomo le ga ba se ba fetša go nyama ntatemorena o ile go goroga wa gorogela kae ba ntšhitše dikgomo jwang like tše di seng di a fetša go nyala go diegetšeng dikgomo ke ramagadi ga ke re dikgomo tša go phela mara wa tseba re ka sega geno ntomba ga e steneng ka magadi kore a ke rate go botša ntate moremi re itše ra re go kgaitšedi ka gore re itše ga re ya fao ra ya ka gae ga gešo gona kwa tafolokopo ra ya ra laela jwale ka re go sogana la gešo ka mo lapeng ka re rona a ra fetša go nyala batho ba ga ba hlabiša jwale re tlo bereka jwang ka re ka sepedi ntompa e santse re ebe ka mo gae a re go rena a re aowa gape ntompa ga le šetse go ntšhitšwe magadi ka re magadi go no swana le ga e le gore go tšhuma majwala go dirang a gone bothata le sanetse re le emetseng ya lena nna ke botšiša ka go tseba setšo ka mokgwa se sepelang ka teng okay so ntomba e moloto o gorogile o feditše a re so fetše ntate moremi
a re so fetse ka baka la gore ka mo re beng re le ka gona re ilo lokiša taba tša batho ba bagolo re bile le bothata ra re go ba le bothata a buti a raowa ke tlo le patalela be re le ba babedi le mohu ke thaswa le mohu o bo thwasa le mohu jwale mogala jo wa gešo o mosogana le la gešo le a re aowa nna ke tlo le patelela le mogala jwa wa mosadi e a mmitša ka gae a re mogala jwa ka gae le gore mokgekolo wa mmona gore o a bajwa ena a bajwago o hlakantšhe le tabatše ena a gona ntho re ka iriang a gone ntho e ka mo thušang a re aowa gona ge ga ba sepele sebara a wa ngwanela a madima koloi ra tloga ra ya ga gona mo rena re beng re le gona ke moka ba botša tshepedišo ya mabaka gore go nyakegang a go nyakegeng mogala jwa masako a re ba ke tlo fetiša melaetša mara tšhelete tša kgomo di tlo patela ke sogana le la gešo ka mokgwa a e hlalošitšego ka gona a wa gwa se be molato rena re tšwela pele ka dilo tšeo jwale ge re mo founela re re a wa bute gape jwale ke kgale ka baka la gore re shotha mola le mola tše ntšhi re itše re tla titirela ka sentana tše tša bana re fepa ka gae ke moka re lokiša mo jwale re dutše rena ka fale go nyakega taba tšhalete tša kgomo tšhalete o ga etle go a fitlhelela mo e le gore mokgekolo ka mo lapeng leo re beng re le ka gona re awa bo magolo gape nna ke a le bona gore le a sokola ene motho a tetlamilego gore tšhalete o tlo entšha catch ga a tšwelele mpheng founu tša gage ke mo founeleng awa mokgekoloela o a founa gore gape founela a e tsena e re mokhulu mogala jwa gage le yena o a founa gore awa ga e tsene awa ka bošigo gape ba tsoga ba mo founela e a tsena gore awa ke mo tseleng ke tiša tšhaleta bakgekolo bao beke ya fela a go tšwelele motho be re na le mokgekolo moloto yena ba le ka kua go rena a fela a theogela ka kua a tlo re bona go a fitlha mo mokgekolo a re awa bo magolo dilo ka moka di lokile mara jwale ga ra goroga ka lebaka la gore mokgekolo la tšhalete gage ya kgomo a e sotswe a re go rena re bo magolo gape le a sokola le nna gona ntweng ka phegang ka yena mo badimong batho ba ba le tsebitše gore ba tlo le patelela ga ba patela so tšhelete nna ke tlo le lokolola ene ke le lokolollago so a go ra gore jwale ka mantšu a mang a ke le goroše a ke re gala patela tšhalete ya kgomo ra re morene a raga tšhelete nna le tlo mphang yona ke 2000 ranta fela ya dilo tše nna ke beng ke le thuša ka tšona tša batho ba bagolo ke mokana ke le lokolle le e ka gae ke moka re sware foune ga itšedi gape ditaba šidi a re aowa bona batho ba ba berekile ge ba le lokolotše ka baka la re tšhelete legala ga e gona go go napa re lokologa ga rena jwalo go kosa gore ke mokana mokgekolo re hire taxi re tšee le mohu ke moka e ka gae re thome pele ka gae re e ka kua ga gage gore dilo tšona ntate moremi a gona ntho e lokileng a gona ntho e lego gore gabotse ke tlo e bolela ka re ntho a nnete yona she dilo di hlabe di hlakahlakane ka taba go šaetšega le mathomong go sa lokiše dilo tša badimo gabotse go sa lokiše dilo tša badimo ka re rena re moretše ra rawa ka mara re no šwa ka gore thaso ke e šoro e nyaka e le gore o tekemišeditše go na le batho ba e le gore ba family ba go thuša jwale yena a tepofa re le ka gae re ilo laela batho ba bagolo gore aowa ka ga le re bona nna re ba jwa re atswa mara jwale a re lena sa tshwenyegeng tšhalete o ke tlo entšha catch lena le tlano e pona tše di fela go di nyakega mo masaeteng ke moka la kgona go lokiša dilo di padile ga di itla gona fao alright motse wa gae o kgaetšedi le ile la le ka go bereka lena aowa tša ka gae ntate moremi a ke di tsebe ka baka la gore mohlho mongwe ke yena e lego goreng o fela a lokiša ka molalapeng ka re nna ga ke ne le bona ka molegae ke ya gae le gore ke moka ke ile go hlola mokgekolo ke fetša kgwedi le yena o ka re ka fa le go lokiša yena sogana le la gešo no ke a leboga be ke nyaka go kwa gore koko mathata a balang o a balang tompa ga go ile kae alright ya re ka tšwela pele malome ka kae re a leboga kgaetšedi yaka
koko o hlalositše tša lapa la gage e leng tša lapa la ga bolena gore ka kua gae ka kua koko o a bajwa mmele wa gage ga o gabotse gating ba re go ne le dilo dithunyashediwe le ya robala koko ka gae ee magodi a pele ao a be ke tsoge ke robala go seneta matšatši a gona banna dikgwedi je tsona je ka moka le je tša go feta kore o kry-e le ga e le 7 a ke a lamola ke robala o kry-e o moriri a ka re aowa mo a go sa loka selone e ya kgoši kgaetšedi ya ka ya moloto ka kua lapeng la gago wena ntle le tše tša go thwasa o right ka re ke kole le mo voice note mo o bolela taba tša malwetši diatla tša go thunya kae nna ntate ka kapa ke a lwala kore ke kgone go fetša kgwedi maoto a no loka ke sa kgone go tsamaya ke a bula ka matolo ko ke re le molwetši ke mo kile ga bohloko ke thunyetša ke matsogo kore ke lekile go ya tleliniking ba mpha dipilisi tša marapo ge ke nwa pilisi tšela o ka re ke tšhela mollo a mokgwele re go thoma magetla pele ko gore o ka re gore go sepela ntong wa tlhogo šea e fele ka moteng kore go ka mokgwa o mongwe ga o ya tleliniking bona ba bone selo a gona ntho ba e bonago ka mo kore a ke kgone re ya selo kore ke no duma mmere ko go eletša ka nako e sa le nna no letheka le le a gana ge nka no re ke dira se seng ke a inamologa ke tsenelela ke motoronko go mongwe ko sa re ke sake ke dule fase theka lela le a gana ke emelela o ka re go dutse di-block stain a gona nto ke e kgonago ke tlo no phentše ke le gopotša tlabe le se ba mathomo ba gore ke le gopotše o boletše ka taba ye nngwe ya gore go ne ngwana wo o ka reng gore ga a robetše gone selo se se mogogang ka maoto ke kole gabotse ke mošimanyana ka wa bohlano wa bo 4 ke Thabang wa mošimanyana ngwane o na le gore ga a robetše ke mokana a no tsoga bošego a no tsetla ke moka o mošikinye Thabang bothata keng ga a ikutlwe tšatši le lengwe wa mona kore a lora a elwa le selo ke be ke re le tatege ke re awa ga a fologe ka re nna ke robalela mosebe a tla roba le mo go nna ke kgone go bona ngwane gore bothata jwa gage ke eng awa re tšee se re beye ro retse re tšee se re direso awa ngwana a khulapenyana ene a ne kwešišo ga a ne ditsebe kore wa tsekeng a ba re ga gore ke tlo mošapare a wa ntšha pompolaya ene ke go gonnyane o na le 8 years o na le 8 years ka moka ga bona motho a ntse o no mofa mmereko o no thatša mole o mongwe o ria grade 11 a nke ba sa feila nke ba ria grade 12 ba no phela ba re gape mekolo mama ya gana mekolo ya gana le ba bannyane mekolo ya gana bjale wa ngwannyana ba re go ke peti yena o goga loto le le dikile le bodile la right mo fase a re gape mama o tolela ka le a gana ene le mpabiša lehlakorile a wa ra kalokana ka tšere kalokanago ka tšona jwale le re mola le ba kaone ke moka lefela le motsogela kore boroko jona ba najo ka moka ga bona ba nolala ba bobola bošego santse o lalo o tsoga wena ke moka o lebelelane le bona jwale ke yona ntho ke beng re itse ge re ngwala ra re kgopela thušo ga gona boroko kgaetšedi yaka nko tšele kopelwana le o le tliše ka mo go wena ka mo koko o boletše ngwaneno o boletše wa tseba o gomotše o theeleditše a ke tsebe gore ka gare ga tše ba di boletšeng ka moka go tloga mathomong go fitlha gone jwale ke tše dife tšeo di tsebang ke tšeo sa di tsebeng ene wena ka lapeng la gago o eme jwa tše ba di boletšeng tate ka kapa ke a di tseba ebile ke di kwele nna bothata bo ke tlileng ka bona ke ka kua gare ga motse wa ka ga go ne bophelo ga go ne boroko bana ba nola le ba tsoga o ka re ba tswa ba bitša ke selo ene ke dutse le bana ke le noši ntate wa bona e sa le a tsamaya
ke motho le gore ke wa ke tsoga le bana ba a go loke selo le mmereko ke no fela ke bereka wa fela mmereko la ga o fedile ke swara bothata ka bana a go jiwe selo go fitlhela ebile ke tlo hwetša mmereko le o tlile o tsoga gape e ba ona ke theogela gore bothata bo boleng ka gaka mo jarateng go na le mo gongwa ke monola o sa omeng o ka re wa makhura kua keiting maoto ga o tswa ka keiti maoto a opa mo ke leng ke swere ke maoto a ka a bohloko bošego ge ke robetse ke a ntšha ka gare ga dikobo ga a dumele ka mo gare ga dikobo mmele ka o dula o le bohloko mahlo a ka a bone sa kgole go na le ngwana šo ba re ke dimakatso o tolela gage o ka re le na le selo ka mo gare sa sepela ngwane o lla ka hlogo bošego le mosegare o lla ka hlogo a robale itse ka motšea ka mo iša mothong ka lotole le bola ba mo fa ditaelwana mara go a swana ntate ka kapa ngwane la o tolela šila le fole le selo se sa bonala ka mogare ga lotwana ga a robale bošego ka mo godimo ga masenke pula yanwa go se maru yanwa pula go se maru ka nako go tsamaya dilo di ka tsešidi magotlo a mangwe šia o sa kwešišego go tsene tlalengwa ntate ka kapa ka gaka tlale o ka re ke a madi ke swara tšhelete le godu ge le dikela tšhelete la ye gona ke reka tša go ja le gono ke reka bopi le gono bopi yo la bofetse beke tšhelete la ge ke e swere tšetše ga le dikela le pene a e sa le gona gore go tsene tlalengwa a ke ikwešiše le gone bjalo ge re e bitša matšetša tlaleo re e bitša gore ke tlala madi ntate wa bona o gona o a bereka o be a dula go ntse le ke ngwaga wa boraro o no tswa ka molapeng a tsamaya a tshogothola bana ba sepela ka šala le bona ke kokobane le bona o dula le ba bangwe kgwedi ka kgwedi wa gona ga ke bona gore ke mafelela kgwedi e monna modimo no tla o re rekele bopi ke sego mogola ke tla go botša re ke etla tšatši be le dikele be go hlabela sontaga ke sepele ke go bomakhi ke kgopelele bana be ke e latelago a tla a gotse ke kokobane le bana ba le go sa jiwe selo e gape bjale ga o re bona a rena ga ke ne selo ga o ne selo o sa tsogola mara wa bona gore a rene dile a rena kotšaka mo ko ntlhalosetse ka tlale ya madi ke e jwang mama tlale banna ntate moremi go ne le tlale nngwe ya madi ya madi ke jwang ko e tlhalose kgaitsedi ya kore ke tlala 7 days ke tlala 8 days ke tlale jwang gape gore re tlale o ke šoro o reka bopi le gono a bofetse beke kwa fela gore bopi la ga bofela go fele sukiri go fele letswai go fele mhlagase go fele seba ka ena nakwe kore le kgono tšea matšea makae le saje re kgono tšea mporo 2 days or 3 days le gona mo gare ga kgwedi di fedile re fetse kgwedi mara ka mo go makhi wa ka a fela a nkwela bohloko a ngathela a nkwela bohloko a ngathela le dula le ba bakae ka mo gae mo ke dula le bana ba fela le ba bakae bana ba ke 5 ka wena le ba kore le dula le 6 le kore ngwanyana kwa mathomo go na le bana ba babedi ge ba hlakana nna ke 5 ke kokobane le bana bawe ke sokola le bona monga bona o gona o ba kgothotse o fepa bana ba ile gore ke bana ba bana
o bereka ga botse mogala bo o bereka gabotse mo dipolaseng o no tla nako a nyakang o tla ka nako a nyakang and ka nako e le a nyaka a etla a nyakang o kgwetse ke patla mme le bana ba le lešoko ga leo a hlanole dipotla o gotse maabane le kgono wa tla o hlanola dipotla ke a jwa a tsamaye ke ka go maki ao a gopa bana ba go le sasa mama ke golla ba babedi ba godile ke golla ba babedi ene bjale ke thuša ke gore ge go ya di-Decembeng ke bereka mmerekola wa 6 months mmerekola ga o fela mmuti ke kgwele bana bana bjale ga nke be go ka ba mmereko gone jale ke nolela gore ke no hwetša mmereko e le gore a o fele a re ga ntirela matepe e be e le gore a ke felelwe ke mmereko ke a bereka January to January ka re mmereko la ko o berekang wa fela ke 6 months ke patla male bana ka sebete 25 tše dingwe le tše dingwe wa gona o itse go tswa ka mo gae o rekile koloi ye o feta ka yona mo sefirong sa ka a nameditše kgarebetse tša gage ge a boa go di latlha o tla ka kua lapeng a tla re ke tlo le bona lena bana bala ba re jalo tata gape jale re swere ke tlala a hlanole dipotla a fetša a gate koloi ela a tsamaye koloi ne petrole bana ba ne dio thobela mma gorena ntwe e ntšhitšeng tate ka gae go be go diragetšeng ge tate a šalela etswa ka gae a ya go dula mo a dulang gona gone jwale nte e ntšhitšego ntate ka gae e be e le motho e le gore o be a bereka a dula kua mmerekong rumong tswela go tse e le gore o phela phelo jo a bo phelang kwa rumong ke phelo jo e le gore bo phela ke bana ba e seng thaka tša gage jwale ke mokanagane e le gore yena bjale o tšea maphelo a le a bana ba le jwale mo le yena e le motho mogolo o itse go fihla ka gae ka mokgo nna bego ke mo tseba ka gona ba tšhentšhitše ke gore ntwa ntshe e no tsoga gona mo kgwedi ga e fela a gole le kgone ge a tlogola ka moswane a go botša re ka moswane go na le mo ke yago ke a kae ke a ditaelong o ile gola mo ke tletla ke le bona ka Sontaga ke bo wa sepela o gola fawe ro be re mmone Sontaga late ka gore o itse o ya kae o re šia mo ka tlala o diregana a re ke a go botsa gore na be ke le ditaelong gape le child ke tswentšha ka moka mona ke nese gore motho ela e napile bjale ya ba tlhakatlhakano a lwa le nna a bona gore bjale ka mo ke palelwa ke go dira dilo tšaka ga ke tswa ke ga tlilo tswa thoma e lwa le nna thoma e tswa šole a ilo nyaka dirumu mo a di nyakago a dula bjale mo e ba gae ga mahlaku go fihlela le gone bjale ke gae ga mahlaku e le gore wena le yena mama se segolo se le se bakileng ke eng se re se bakilego ntate Moremi ga se ra baka selo nnete ka ga a ile poleke a sa boe ene a kgona gore botša maaka gore ke a kae a sa ye moo a tlo ba Sontaga late mola e le gore a šia a reketse selo o nyetšwe mama a wa sa nyala salane kokota ga botse koko ka lapeng la gago a go lešira go no ba koko ke a boa swara mo ke a boa ke ela ka kapare swara mo ke a go fola nko iše mola go koko
koko ga botse go diragalang ka bakgonyana ba gago? awa nna ke ne bakgonyana ba makgonte monna modimo ampana bile la ga ke itjana a senke ke be mokotokoto mara gore ke fedile a go ne le mosadi a swana go le nna mo lefaseng ke a bona fa ba khojana molong ke moka ba swa bana ba gape bophelo bo ke bo kwang bana ba gago ba bophela go kwagala gore ka moka o ka re sello ke se seteng mma gore na monno a senke a go kry-a o ne le mokgalabetsoko tšatši le lengwe alright go ntse le ka gore re swanetse re le thuše ene re ya go tsena ka gare ga lapa la monna re o tsena jwang ka mogare ga lapa le la mokgalabo le tlo tsena ntate Moremi ka baka la gore o itse go bona gore ga a teketle ga botse ga a ipsine ga botse a tšea se leng sa gage a ntšhia le bana ba le marathanaka ke bo mo apeela o mo hlatswetša o mo direla dilo ke dira dilo tše ka moka a bona gore life ke e phelang ka mo ke re ke agile gape ka montle go a dipsinwa ga ke tsamaye ko dipsina ko teketla ke rela re mara o ile wa tepha nako ya gore monna ka ge a ria tšetša go tswa tseleng o di ria le makgare ba maso o a te compara le makgare ba le wa lebelela re ga botse makgare ba ka ba mphalekang ke eng e nna ke sa e direng makgare ba e dirang ebile tšeo a di nagane ntate Moremi aowa yena mola a leng o bona a le gabotse a teketlile a boa a tla tšea ntongwa le nngwa ya gage ka mola wa se botse ba gabo ntate Moremi be go na le ba e le gore ba ema le ena ba le gore a ba eme le ena ba re ge ba mmotsa ba re gane wa o e tswa ka molapeng o tlogela bana a re nna ke nyakwa ke tipsini ke nyakwa ke teketla a ke teketla ga botse alright ba tswa go ena ka botse gore a re koko ge lena le robetse o ka moka mahung a lena o rakiwa gape tabe santse le lokišwa bona taba go lwa le bakgonyana koko e swanetse e loke le nyake go tseba gorena bothata ba gore ke lo le bakgonyana ba ka moka keng moloto le wena ka kua moloto go no ba bjalo le wena ka kua moloto go no ba bjalo motho o ba robetse o bo sa ile ka go robetse o ba boile ka kgopolo ga go beile gole ka kua moloto ka kua tabeng tša mogala ba gago le phedišana ga botse bophelo ba ga botse wa tshepiša gore o tla feleletša go nyala le ga botse ge o ka tlhokofala o kapa wa tsoga o tlhokofetse go ka se be le drama awa nna ke nto ke mmoditšeng yona a ke re ba le kua lehung jale ke nto ke mmoditšeng yona gore batho ba modimo emaemang o kgone go hlabiša ka baka la gore ga ke nyaka gore se se diregileng ko se tle se direge mo letšeeng malebiša a se ntho e raete santse gore le dire sanetse le hlabiše mokgekolo a sa phela a re go nna a re aowa ga nka kgwetša matogo ke tla dira le gore ke hlabiše le ga le gore dikgogagogane tšona be go sa kgone gore isebegane bare nna a se nna motho a go bolela go rasa ke no go lesa wa rasa ga ke fetša ka gomola jwale dilo tše ntšhi ka mogare ga malapa ke be ke botša dikgaetšedi tša gage di re aowa rena re tla e lokiša re tla e soloba taba mohuto ka baka la gore lapa le mmatswala gago o robaletše mo atleng tša gago okile ko ene go kgopela ka ga geno ebile ba sa tšwe go nagana gore go ka nyadiwa jwale dilo tše di riang ka mokgo a se ka mokgwa go swanetšego ka gona ba mmea fase ba dula le ena fase aowa sala ga batho mo dula le ena fase nna go ne phošo ke e bonang gana jwalo ene moroka ge ke theleditše taba tša batho ba ka moka banna ba ba modimo ka ba sola bana ba kokoa ba bona re mane ke dithunya ba kgahliša banna ba batho ba ke o ka ba sola
bothata bo bogolo ke bona bo le ka lapeng la koko ka baka la gore ge o ka theeletša go ne kgaitsedi ya bona ba boletse gore go ndua le ge re bolela soki o ne o tlogile ga gabe o tsene ka lapeng la motho o tituletse le mosadi ya ka mowe wele o a ekwa gore a se ba rwedi fela nne a se kgaitsedi ke eng le leng ke morwa ausi o latela gare be re go ke di bone o ke morwa sese ke morwa sese morwa go ne mengwe ge mekae wena a šitša a no tsena ka metseng ya batho ebile a dula tlenke o ne bokae 23 o tsene ka lape nke le tlhaloseng taba e ya gage o ne 23 years o ka lapeng la mosadi ka lapeng la mosadi ka emapele ka moo lesogana le lengwe o ne 23 years se tša dula lapeng la mosadi ba go ba le bana ga lekane le mara ke mogolo from mo go yena mo go mošimane mo go mošimane le bana ba gagwe gabotse go na le bana ba bangwe ba gagwe a sa lekane gona bo e le go ba bagolo ba mosadi ya dula go nae ba bang bana ba mosadi ga ba lekane le ena tshepo ke ba bagolo ke ba bagolo mo go mošimaneng eba no go bothata so lapa le a tseneng ka mo go lona mošimano ke lapa la monna goba eno ba mosadi o tekagetse ke ga gabo mosadi o ke ga bo mosadi o le ena ifo ba motho wa batho ba madile ba ba tenwelago ba mosadi o okay go bothata mara nna still ke sa bona problemo e le mudu wa lapa la koko ye ke bona problem e le mudu wa lapa la koko because mudu wa lapa la koko ke ona o e leng gore o hloka thuso ga se wona ge o ntšha makala e leng gore a hloka nnete ka gare a hloka tsela e right ya gore dilo di swantse di tsamaye ga botsene batho ba dire dilo tse di lokileng mo bona ola wa mathomo wa tlhokofetseng ba be ba montšheditše 3000 o ba no kokotile ba ntšhanyana bonnyane bo ka moka ga bona setlogolo se dula motseng mo ebile le bana ba gona ba mo fetana ya ka mo gone bothata malome ka kapa bo bogolo ene ba swanetse ba bolokiše koko lapa la gago le ne bothata lapa la bana ba gago le ne bothata lapa la ditlogolo tša gago le ne le mathata ke ngaka šiba le ka mola ba ne le bothata le bona ga sebe ba goroga go felelela ngwana gago o mongwe o šetše a robetše o la robetšeng go tlo nyaka go taba gona re e tsene ba bomogala ba gaga le gona ka mo ke tša sesi ka mo le ile la rwala dieta koko la lapeng la mo sesianyetšong gona go go lokiša molato wa gage mathata a gage wo a ba le bona gape fa batho ba mefuta bile beng ga ba mmefile ba ga mogwane bao bile ga ba mmefilo mokgalane ga ba mmefilo ga ba mmefilo aua ga ba mmefilo a ba monyaki ke a bona ga ba mosolo wa ile rialo koko le boneng koko se se napang se le fa mo go nkgopolo ya gore le bone o ka re se se a nyakiwe le boneng like bošaedi le bo bone kae mmatswalantshe le ka ga ngwana ka ga gate o ne le e mongwe ka re ke phela diana ba monyetse ka lešira awa ena ba feta gona moferong sa go bile ga a dumediše ena mokgekolowe wa feta o ya gona mo ga pheladi ebile le balwa ba ga a robetše o robetše go le bjalo le kgono le a ile mo apola ena beke a senke ebile ba tle ba mmotša ba re mokgekolola o tlogile ebile ga ba mmefelo
ke rela gore buele ka ge le batswadi koko ge ngwana a lla a re batswadi ba ka ke ne le bothata ka gare ga lapa ga ke ne bophelo le monna le ile la dira eng jwale ka batswadi le biditse meeting wa batswadi goba le ne o dulalano gore aowa wa ka ba mmeefelo ga a ne taba le e berekile jwang koko rena go ne dilo tse ding gape koko re ka se di lokiše ge go tlhagile leihunne le e berekile jwang rena a bona ngwana ka ena e ke ne go nae o ba kwana le go nkutela dilo tse ntši le ena mokgala bje o fo e bolela gona bjano ga ke se ke nena e mola a bona gore bjano dilo di apeta bjano gore a wa nna mma mokgala bje ke bona nna le ga ke ya mola ke tswa ka rite a ke fitlha mola ke re awa a mpotse selo gore gomme mogwane gomme o tlogile ka molapeng awa ke fo dikwa gona bjano le ena bjalo ga se a bona gore bane di apeta bjano e ba gona mpotjang a re kwane ga itse diaka tšea le kopelwana lewe ka mo letle ka mo go wena mma le ngwanenu ge ba e tlotla mo radiong mo ba tla ba e tswa ka lapeng la gago ba ne nako e ka kang ba le ka lapeng la gago ba le ka mokgo ba leng ntwe ya gore ba tle ka lapeng la gago ba tle ba fetse matšatši ba fetse dibeke ke setlwaedi kapa eno ba ntwa gone jwale beno ba ntwa gone jwale ya go ba plane leeto le la mo ya go ya mabololo tekisa go ya mabololo ya go ya ga moredi e kaone a itumile ka nnete ka gare le re ya ka gamone wa tseba wa ke butšwe ke prof ge e ka ba ke setlwaedi gore ba kgona go tloga mo ba dulang gona ba ye go kgobokana ka lapeng la morwe aowa koko ke sa bolela a ke re ke setlwaedi ke re ge e ka ba ke setlwaedi ke be ke re ge e ka ba ba ne le go e dira motlho mongwe ke ye e leng gore monnola ga a e rate banna ba bantši ga banke ba thabela gore family ya bo mosadi o no kry-a e tlile e tletse ka mo gae motlho mongwe ke be ke tla re ke le lengwe la mabaka e leng gore a ntšhitše monna gore a no tekerashetše a tipsina le ba bangwe ko thoko mara ge ba re e nobile taba gone jwale ge ba plana taba go tla mo petšeng tše kgolo e ya kwagala thobela koko nna ke nyaka tabaše le tlile o nyaka thušo a re tsene tabeng ya thušo re thoma ka lapa le nke e tle ka moganyana mma gore na o nyaka re go thuše jwang mabapi le taba lapa la gago ka taba ya go hloka boroko number 1 re go thuše ka taba gore ka gae go be le boroko ya bobedi le bana ba kgono ba gabotse jwang sese ba kgono hwetša ba sa tsene ke moya e mebe mo mmeleng wa bona taba ya bana ya boraro ebe dilo tše mo jarateng ke di bonago le pula ya gona go sene maro ya bohlano le tsona dikatse tšeo ya boselela ebe ya bophelo jo bo botse ka molapeng kore like o bala dikalafi mo go wena le dikalafi mo go nna mo mmeleng wa ka alright bokgono ba gabotse ke tšona fela why o sa bolele ka taba gore o nyako boelana le monna gago gape o lapeng la batho well o fetša buang ka go ba ka mola lapeng la batho o fetša jwang gone bjale se be go nna ke le bohloko ka gona ke be ke dunne gore
a ka boa mare bjale ka mokgwa ke mmonang ka gona ntate Moremi ke no bona o ka re monna a ka se boa ka mokgwa a leng ka gona. ke mo ke botsišang gore o nyaka re go thuša jwang o duma dipoledišano le gore o duma gore re o boledišana le yena gore o nyaka re dire eng gore re botse ye wena o e nyakang rena re tlo e latela re tlo go thuša ka tsela ye wena o tlhokang thušo ka gona. nna ke nyaka gore a boe ka gae mathata ka moka a fela. o nyaka a boe ka gae allright o sa morata mogalabo ke sa morata allright go ya le ka mokgwa siamo seleng ka gona ga jwale go tlo tlhokagala gore wena le mogalabe re lebitse mo lenanegong re kwe mathata a lena gobane a ke re difamily di apalelwa go lokiša taba ya lena kgaetse diaka jwale re duma gore re lokiše ka gore a go thuše gore o no lebelela mogalaba ya kua e segale o ya kua e segale wena o a kua e segale o a kua a kere ene ka mo lelatlala go lla gore o dutse le bana o lla gore o goga boima bana ba lase ba gago nnoši le yena ke ba gago le swanetse le thušana and ge e le gore tate o gatela pele and then le kwaneng gore tabeng ya bana le o bereka jwang ka re bana ba ka se robale ka tlala papa go bona a bereka akere re ya go ya bobedi koko re bereka jwang ka taba ya ngwana gago o e leng gore o robaletše ku le nyaka thuso wa mohutamang mara pele ga botse re ka tsena go yela ku a re kua lapeng la gago o hloka thuso ya gore go berekiwa ke o hloka thuso ya gore le wena go be le boroko dikatse mathata e leng gore a go šetse morago a tsamaya le eng gape ko le mmele wa gago kukolo gore wa ba le go bela ke jere ke bulula ka mogano mo sehlabi se sengwe sa mefuta-futa lethekang ke go tatile dilo tše dingwe le ga ke le kwa ga ngwana ga ke tsebo le go tsoga gore ke tsoga ke hlakile mara ke sepela ka lepara ene ke a gamega go kgwetse ke dilo go mola matlho a ke sa tsebe gore bothata keng kore tlhogo ngwa šia mefuta dirope kore di opa moopo mong ka moka le matolo ona a ke sa bolela go ya kwa magotong ke moka monanwa a loto o mogolo o forule gamela aka dikatse dija tladishiwe nogashi and 2 years mola ke 18 gona ke sa bolela bothata le bolona. allright koko nna ke kgopela go botsiša mo tšhelete ya gago o dira eng ka yona o a bona seo se dirang ka tšhelete ya gago aowa tšhelete aka ga ena ngwane o ya go robala e waka e go kotse ke motho o tlo ja busa tshwana le batho ke ke go kgamiša ka ena gapela ke ke tšee matšhonisi gapela ke go tshwana le gore wena ke go tšea matšhonisi gore ke sa tsebe le gore bothata jaka ke tlo fetša ke ditšeng mmušo ena kua o e adile aowa le kgone bakgogolo ba bile gola roe re o ba kolota bokae bo mashonisa koko 1000 karata gago e kae le gona kwantse o gola bokae wena koko 2200 why o sa re go fetse go gola kgwedi e o tšee 1000 ka moka mashonisa a goge ya gage wena o šale le karata gago gape o ka se tsogo o tswele go masho a kere mashonisa re kgopela tšhelete re nyaka go thiba mabaka a rena a ka gae nka seke ka tsoge ke file o boletse motho a morebe nka se wena re ya gore kgwedi e go gola ba tšee tšhelete ya bona and then wena o šale ka ya gago and then o gapeletše go phela ka yona ye o šetšeng ka yona 1200 koko reka bopi bo bogolo and then wa reka dishebo 2000 a kere 1000 re fa ke ya o le mokolotang
and then o shetse ka bokae ka 1200 ke šetše ka 8 a kere mola ga 1000 a bobedi o tlile o tšea 400 ga botse gombe o le mo kolota 1400 yes mara nke bo bolela nnete Khunadi Khunadi nka bolele a ke re jwale batho ba ska re electronics ke ba babedi a ke wena e re ka kua o kolota o mong ka tafolkopo and then ka mo ka nako la wa dimachalta re tletse moku 7 ke moka o sa kolota mme o botlhalosetse ska raba ga pa o re 1000 o bolela nkete ke motho mo iwana se kuku o kolota bokae mashonisa 1000 ke 1000 ga mmago a kere ga mmago mo tšhelete au le se la bolela maina batho awa ke be ke no zama gore ke mo tlhalosetse gore a bolele nnete a ke re bjale ka mokgwa e bjang yena o bolela o ka re o kolota motho mo iwane that's why Dr. Moremi a rawa wena ga go gile 1000 eo ye e šetšego o a kgona gore o te phepe ka yona alright bona kuku o kolota bokae o kolota bokae go batho ba go kgopetseng tšhelete se ngaka mme ola wa ka tafolkopo ka nako go fetša o hlaga mathata ka mola o tšo adimile bokae a e šale ba 1000 ka kgwedi ela ke re ba se ka etse re ile o reka dijo ka kwa ga bomohu gore batho ge ba etla ba kgone go kry-a diteanyana ile o adima ko e le gore e hlola ke eng gore koko a le ka gae a palele ke go beya tšhelete banna tšhelete a se ya gore ge o e kry-ile ba re ke 10 ranta o je 10 ranta ka moo gopola gore ka gare ga 10 ranta go ka tla kotsi se ka re o bona tšhelete e tlile go wena e le 10 ranta wa ja 10 ranta ka mokana ga yona koko mengwage ka moka ke eng se sebeng se go paleliša go beya tšhelete ka re go njwe le go kwala gore o tsene ka gare ga dikoloto ka lebaka la lehu kgalekgalele ka moka ntate Moremi kore o be ke swara tšhalete a ke tswa gona ke swara tšhalete ke gore ke sena mathata gore bana bjela a ke tsore menyage gabotse ke kgase ba ka nnete wa tseba ka mo mafaratlhatlheng banna ba gešo ba lla ka sound like tlhokomelang sound ba re a itliene a itswe gabotse ke kgopela motho ya re monitoreleng sound se se koko o kolota bokae mashonisa ka moga low fountain a ke tsebe gore ke bokae ka re ke gopola o le ka kwa tafolkopo o kolota kgwedi ya go feta o re wa fele 5 o shota ka 5 gore a mofetše wa ka tafolkopo ne le 1000 gore e šale e ba 1000 kgwedi ye wa go tšea ka yona ke lona tšatši leo ke kgwedi a santše a mofe ka yona ke re tšatši le go hlolega mathata mokgekolo e la arawa lena pheta ntši nte le tlo re ga di fedile nte ne makoko a mfa tšhelete ke nyako tseba re ke bokae o kolota bokae a kwe ke re tšaka mollow fountain a ke tsebe ka gore na ke fountain ke tse mama koko ka lo fountain o kolota bokae 1.4 alright no sokola mma gore na le gona 1.4 plus 500 ka kua o shota ka 5 go la gore a fe a iyo namella kgwedi aowa alright go ra re koko o kolota 1900 ka go rialo ga e hlaka go ra re godimo ga pay ya koko ya kgwedi e ke go ra re koko o shalla ke bokae ke 300 a ke le tšea tšhelete batho ba le ba kolotang kgwedi e ka moka le a ba patela o golla bana ba bakae na ke golla bana ba 5 ntate ba 5 a kere godimo ga bana ba 5 o ka se palele go reka bupi wena ya gago le reka shebo 300 la koko le o patela society ndane le go ge boima kgwedi e teng le go ge boima kgwedi e teng ye e leng gore le tlabe le tseba gore ye re go ga boima ka yona kgwedi e tla ntšheleta mme e tla be feletše e tlo kgono petša mabaka mola le mola nkore ke kwishe something koko tafolkopo o dula le mang ke dulelela bošobaleo le bananyana bao ba ra go dula a ke re bona ba le batla e le dulelela bošobaleo a ka bara
le ga a sa dula a boya fase le jetlo dula na yena mara okay bona mmo re ya thušong ya mama re tlo bitša ba bogadi ba gage re o bereka motse wa gage ba bogadi le bona ba tseba ga koko ke ya go bereka nka no ya go bereka le go sasa ga sesi re tlo ya go mo thuša le yena re tlo bolela mogala wa gage wa tseba ro mo ke mohlalošedi lena le lo le raita kere aowa ke mohlalošeditše ge a ša le mmagolo a romela tšhalete kua rawa ka gore ga gone matogo mman romela 200 ranta a rawa go thuše no emelela a ke re bjale nna tša pitša tše kgolo ne ke sa ditse rona makoko a ra ko go nametše ntene re terega ntate moremi o be ka mokgauso no nna ke leboga ge ya tseba ba tseba kgwedi e a re sapoteng mokgekolo a se phošo gore kgwedi e tee re thušeng mokgekolo re sapotile go tloga mengwaga e metelele a re mo sapoteng re ntšheng karata gage kae go mashonisa kere wena o kolote mashonisa wena nna tsakeng tate ka kapa nna ke wes nna ke wes gore ke šale ke re nna nto e ke e bolelang ke bolela nto e ke tikušišang ene le nto e le gore le bana ba ka ba na le bopaki jwa yone ke tabe ke beng ke re ka nako molwetši a le ka go nna be ke sene motho a nthušago ge ke founela makoko a rawa ngwanaka nna ke swaraganne dikoloto molwetši a sa bajwa ene o tsebo gore mo molwetši na le gona a lafišwa ke re yena na golela bana ba babedi gabotse koko ga a tsena ka gare ga dikoloto ka lehu le mo kry-antše a le ka gare ga dikoloto yena o tsene ka lehu nna dikoloto ke di jarile ka bolwetši se se ema pele ke kwa o re ka nako e molwetši a bajwa wena o ema le yena o be o re go founela makoko a re o sa swaragane le dikoloto that is why ke re ga botse makoko ga a tsena kare ga dikoloto a tsentšha ke lehu le mo kry-a le kare ga dikoloto ke a rereša o ka no tšwela pele awa nna bo matšhonisi ke kolota bo matšhonisi gore ke šale ke kolota bo matšhonisi ngwanešo ga a thoma a re tsiki mo ba re awa ka mo ba a thuša ke moka ke a emelela ke re aowa ga ke ke adime ranta ke mokana ke kgone gore ke mokana re kgone ema o kgone go fola mo taolo ene o boele ka gae awa ke adime tšheletele kgwedi ga e fela ke patele ke mokana ke gapela ke aparela ko go patela o tsebe gore ke sanetse re ke reke tša goja ka mo ke sanetse re ke iše kwa bo matšhoniseng go a direga le gore jwale kwa matšhoniseng ke se ka tla ke sa kgona go patela ka baka la rantanela ga e tla ka mo yena ba le ka gona a na le ka gona a lafiwa batho ba le ba gona 1000 ranta ya gage ne ba re e mo rekela ditaela and then e mo rekela mašela a ba tlo mo rokelang diaparo tše leng tša gage ba kwane go le yena ka ona jwale a rawa ngwana gešo gape nna jwale ke fo ba ke le so aowa ke gomele ka gae ke fihle ke re le mogala jo ke rawa gape jwale ngwane lešo o a shota mara ke nagana gore ke founele ka kua gae ke moka tšatši le lengwe direga gore ke founele mogala jwa gage ka re gape monna ga masanko nna re a shotha mo ka mo mokgekolo leng ka gona re a shotha ka taba tšhelete ya gore re mo rekele tša go hlapa le tša goja o ile ga mphetola re aowa wene rena re ya gore wene o mo lokolle gore yena ka tšhalete o ya bana 1000 ranta ka ra sesele a ti thuše go ikalafiša malwetši and then nna ke tla thuša go sapota bana ka molapeng a se ka wara ka bana wena o ba kolota bokae bo mashonisa o mongwe kgwedi ya go feta ke mo a fotše ke shota ka 1350 and then o wa ka kua tafolkopo ke mo kolota 400 kgwedi ya go feta ke ba a fotše ka moka ga bona alright wena o ba kolota bokae bo mashonisa ba kolota 500 tšeetšea ke rekela bana bopi lena ga botse le ne tokološa go rata tšhelete leno tokološa batho ba eno o dula inyaka tšhelete that is why ba phela le kolota bo matšhonisa ka moka ga lena wena ya o kenye o kolota 500
o golla bana ba babedi fela o sa toga-toga ke gona re sa tso theogela. okay no mara ya gago ke nnyane ya affordega jwale Moroka bothata e sheboka gore wena o be o re go weletša batho ba ke gore ba titimetse ntši ba thushe kuku jwale ba kwagala le bona ba ne le tša bona a gape ka mo ke mathata ora ka mo ke mathata a magolo ka mo ke mathata a magolo ka gore kuku le yena o ka re wa mo thuša bana ba sa wetse ka gare ga dikoloto ke gore ga pao mathata wa bona ke tlala e la madi e be ba e bolele ya ke tlala madi wa gape ba le kuku o ne bana ba ba kae ntle le ba ke 5 ba bang ba kae bana bašimanyana ba babedi mara ewe re ga phela ga botse re sa tse gore go kae wa sa pheleng ga botse la mogolla re sala ga tloga gale wa ile sa mogolla mogolla sa ga nayo e sala ga tloga gale ene re sa botlhokomele gore motho ga phela ga mo re tlile go kwantse re ema go tšwa gore motho ga phela ga botse le sala ga eba gona mo o ka yena go njwane nka se go botse motho wa batho e kokoleno ba le ngwana wa le mo nageng le sa tsebe gore o kae alright a re dire so malome ka kapane ke nagana gore family ye gabotse e hloka phekolo ya meropo e swanetse e bone malefo nke ba dule fase ba bolele le yena ya family e hloka phekolo ya meropa number 1 ka lapeng la koko ga gone bophelo ga ba tsebe gore ba tlaiša ke eng go wela lapa la mohuto o ka fetša o wela ka gare ga mathata le wena ngwana o spetse bokoko ga ba tsebe gore o kae ene ebile šue ba re ga a ne pasa potšišo ke gore ga a ka timelela ruri bo monyaka ba re ke mang wa ga mang koko meloko ga botse ga bopapa go bana ba le ya kwana le bona a wa re a kwana ka kudu gona ka a gone bothata felo and then ba dumetse gore ngwana a tsamaye le seke la tseba gore o kae le bona a kere ba dula le nna le bona ba a tseba mara bothata bja ntwa yona ga bo gona batho ba modimo o ne mengwaga me kae ya sepetse ngwano ana ka go ja maka ke menyaganyaga mane jwale ka moka go no dula gomme go kwanwa ngaka ngwana bo le na o sepetse le riileng la mathomo o ile a tsamaya yena ngwana wa borena Peter a re ga a tsamaya nna be ke le ka Joburg ke soresore matogana ke na le mogala jo ka kua ba mphounela ba re aowa Peter o buile o mo gae jwalo re naganne re ro bitša malome go na le mo gong ba re ke ga mammanyane kwa mošola motho o thuša batho re mo iša fao aowa ka re ke taba tše botse mara nna ne ke naganne gore ga nke be ke le kgausi re mo iše ka kua ga peta ka re nna ke re jwale re golela ka mogare ga kereke jwale ka re ga ke gona kgausi ke leboga ga e le gore o tla kgona go thušega aowa go a tlhokega molato ga ke fihla ka gae aowa ke ile ka mo hwetša ga ke mo hwetša aowa ke dula fase le yena ke motho e le goreng o fokola monaganong ke motho e le gore na a phela ka dipilisi jwale monne awa wa dutse le rena tšatši le lengwe re go nna re sestere ke re mma gore ka moswane e be le ka labone ka moswane ka re gone ke la boraro ke nyako dira step 1 ke tlo tsoga ke kapa ke re awa a gone bothata o ka re mahlarenyana ba le gona ka fale step 1 ke ka tla ka dira a e rate ya go phalatsa jwala wa monnela bošogo jwa ntshepula e letse e khitlagana nna re robetse mo dining room ka re ke tere room yena o robetse ka mo ka morenya ka tlase ga e khitlagana ke a kwa mane bošogo gore ke robetse go na le motho a fetago mo lebating a la ke tsoša tlhogo ke re a bjanong o ya kae ore aowa ke ya ka montle ke a boa a wa ya ka ntle ge a boa o tsena ka moreng wa robala
a go tloga mo go teiwa ke boroko ka moswane ge ke tsoga ke re no a ke checke ko kokotele monno ke mo checke ke kgone mmotsa re a jesa jang a kgone nwa dipilisi ke kry-a le gore a gona motho lefastere se ntse le bula ke re mma gape motho a sa le gona ka fa a teng ka mo ntlong so ga direga le gore a wa bua le motho re nyake re botšiše mo motseng ka re ne go na le ba rate go ya go bona ra go na le monno mongwe phela kwa nageng o rata o zwala mooba o phela le diphoofolo nna ke phela le yena ebile ke tekwa ke le gabotse awa re a tswa mo go bona re a ba botšiša ba rena motho a ra mmone ko re beele motho a go timela a eya gape le a boa ga a timela a eya kae so be go le tampi ba re ke tampi ka mo gorobostala ka mo moragao ba re ke ka toting nna ke a rata o timela wa le sa re o ile a o tla swere dinama tša go expira dutše ka moka ra ba sestere dilošidi ke tlile le tšona ka mole a bjale go tloga mo bjala a ntšwa etswa motho le a sa tlhwela a sa boa ke mengwage mekae go ntjwala speech ka re semapost bombo a se 10 years a ke tsebe nambile nna ke ile ka tete ka ntate moreni ka baka la gore ke ile ka re ka nako ke sa le mo gae a nyamela mane o ka re bo tekana ma 3 years a ke tsebe gore 4 years ka tloga ka kwa ba re go na le mogala jo mongwe o a thuša ge batho ba timetše wa ka ya go yena mogala jo ka tšea ke auso mongwe ra ya go yena ka fihle ka re nomane ngwana mma a mphe boroko ka baka la rena re a ja re a robala ga dipula dinwa re a koloba re thiba mo le jwale yena mo a le go ntsheng o jang o robala kae a wa ka tloga ge ke fihle ka mo mogala jo a raoa gape monnowe ka mokgwa lego ka gona ke mathata gabotse ka mola lapeng la gone ke mathata mara go leng mathata ke tlo go thuša ene nna ke ile e le mokibelo ka khwetse ba re go ne le mpogo aowa mogala jwela re ke tlo re ka sontaga ke tle ko go thuša and then mara e be di nyaka mmago bana mara ka ga o le ausa teng gore a roba ba ke pelo ka bana ba geno a ke fitlha ka mola sontaga mogala jwela a raowa ko go nea 1 2 3 ka laboraro furugo o sekebe wa ya felo ka re motho a go rate wa kerekeng ka re molato keng a re motho o tlo tiša ke mapodisa a ile ga a timetše a sa hlwa a tseba mara kgopola gore ke nna wa bomang ke tšwa ke le kae yena o tlo ba a tekušiša awa ke fihle ka gae ba re o seka ba botša mokgekolo gore ka re mokgekolo ke motho le gore ke mme motswadi pelo ya gage ka mokgwa mongwe o le fitlha o phete fela awa ka fitlha ka lokiša dilo tšela ka mokgekolo go ka gona laboraro le a fitlha laboraro ga le fitlha ke re ai nna ke santšwa le ke tšhele metsi ke ka kerekeng ge ke re ke tšhela metsi ke tlela ko go tswafa ke re ai awa ke tlo re gapela jale mola e le gale ke tšetse metsi ke tlela ke monagana gore e bana gape ke tswa polekeng ye so ba itse ke dire so ke lete laboraro awa ke a dula a ke sa re ke re ke tsena ka fale go duma koloi mo jarateng ge ke re ke a hlolela ke mapodisa ke awa ba dumediša ke mo mojako ba atamiša ba re le kae re gona ba re ke ga bophita maganyele ka mo ke re morena ba re o ka mo tseba na ga ka fologa mo jale ke thomo o tsenela ke letšhogo gore batho ba gante ba bolela jwang motho o shapo gore o riega jwang ka yena ke re nka mo tseba awa ga thoma ba mmulela mola tšampa mola rawa sestere ke re ke wena o re mapodisa ba re wa tsa gore motho re motšere kae ke re awa a ke tsebe ba re gape monne re motšere gole ene e le ga a kry-a koloi ya lekgowa lewe le a tswa le ya ka dishopong so lekgowa le la ga a boa o kgwetse le gore ka re motho o fokola monaganong o mola koloing ya lekgowa bjale lekgowa lona la tšea gore motho ke motho e le gore o a seleka o nyaka go utswa lekgowa ge le ke kirišana le yena mola o thomo re la lekgowa re ke koloi yaka kgowa le la ba re la swara la betha mola le a mošapa ge le mošapa banna ba le ba raoa ebile ge ba tsena ba re nkebe le mmulela case ke re aowa rona re ka se bulele batho case le mabusa le gore ke a kae a re a tsebe so nna ke tla re ba bagole ge ba fitlha ka ba hlalošetša tabatše ba re gana jwale re tswa le yena re be re mošitše sepetlele aowa ka fitlha mmagakoloitse go fitlha ka mohlalošetša ka re awa go bile sogo ba morwa go šutlile awa tloga a dula mana a dula sebaka
jwale ka nako a tlo sepelang ka yona nna be ke sogona ka se kwešiše gore motho o fulo o tswa a radia re ke yaka ene bothata ga ane pase magagesho ditaba tša lena di bohloko di kwagetše gabotse mara ke tloga ke dumela kudu gore motlwa o le hlabileng ke department ya Professor Mremi o tlo le thuša and then kgomo go tsošwa ye tetekang ga le thuša le lena le tithušeng gore le kgoneng go thušega and then tabeng ya ngwana koko wa robetšeng le hloka go dula fase le diremphisi le mogonyanola wa lena gore a tla felletše a hlabiša morwedi ka baka la gore o ka gagage o mmolokile and then taba ya lena le ba bagolo dintweng tša lena di seke tša safariša ditlogolo tša koko ka gore go nduale bona ga ba sa kgona go bonana le ba leka leitho le le teng mara go ne tlogolo tša bona kua tše e leng gore ga bo bona mogolo bana bale ke ga koko so a go netaba bana bešo profosiwe ngwanešo tše ntšhi tše ke di kwele mmo go nyakega wena tše dintšhi gore ba kgone go thušega mola le mola ba kgone go hlomega metlwa e ba hlabileng prof ge ke le theeleditše bagešo ke a leboga malome ka kapa le hloka thušo ke tla bolela le malefo o tla ilokiša taba meropa ya lena dilo tše dintšhi ka molapeng koko di senya ke taba ya go no feleletša le no tlogela dilo le no re go a ikwa re tla bona ge ke theeleditše ebile taba ya ngwana o bolokile ke batho le dumetše ba leraka a go no re nka dumela mokgonyana a tla nrake godimo ga lehula ngwanaka number one nka se dumeleo kampane maphodisa a tsene ka bogare ene ge maphodisa a palelwa ke tla bitša mašole a go kgonagale ene ge mašole a palela gore re se sengwe se tla diega moo a go kgonagale gore koko ngwana gago o rakiwe polokong ya gage ke ngwana wa gago ga gone motho wa go fetang godimo ga ngwanole ke number one santselo o bolebotša nnete malome ka kapa le santselo o dula fase le ye go lokiša taba yeki ya ngwana and then ngwana a kgone go robala gabotse ka re ka sebere ke bitlalela monna ga ga sa tsebe ya bobedi taba ya ngwana lena wa go timela go no re le ka timelela ke ngwana la ndula nako nngwe se riegang ka gare ga maphelo a lena a gore dilo ka moka le tlaišage le tlaiša ke modimo gore le reng le tlogetše ngwana o e leng gore ga a gabotse a speech motho ala sa mathomo a gabotse ene le a tseba ene a go kgonagale gore yena a le nnageng a nnela ke dipula kwang gore go tonya buang rena re ka gae re robetse ka dikobo yena o kua tseleng gomme re nyake gore rena re be le boroko ka mogare mo gongwe re tlo blame baloi ke modimo le gane tša boroko gobane ngwana lena ga a robale o ka ntle santse re o monyakang re tsebeng gore o nyakela kae re kry-a eng 20 years gape ke mengwage mentšhi kudu ye nngwe tabaši lapa la gago koko ga lene borokwa ebile o šetse o bona gore go tswile ka gare ga lona go kaone ge o e tswa o wa kae wa ka gare ga malapa a bana ba gago ntwela e tlo no sepela le wena mo o yang gona le bona bosesi ba ka malapeng a e leng gore o tla boya ka gona o ka se tsogile o robetse gobane bothata bo bogolo bo ka gare ga lapa la gago ke tlo le thuša koko ke tlo leka ka maatla ke tlo kgopela modimo o tla mpha maatla ke ne maatla nna ke tlo kgopela modimo wa mphe maatla le bohlale ba gore lapa le ke tsebe gore nka kgona go le thuša jwang fela re santse re le thušeng ka nnete mokgonyana o a nyakega le mokgonyana ka mo o a nyakega le taba gore koko santse re go nyakišiše gore why bakgonyana ba gago ka mokana ga bona ba go katoga motheeletši wa motse community radio station ke lebogile kudu gore theeleditše ke lebogile thata malome ka kapa ke duma gabotse ka la bobedi re ka gona re buele mogalabi wa se le mogala ba gage le ba ka kua bogadi ba bona le ba bogadi ba gage nke re lokiše taba ya gage ge re ka kgona nke bokoko re rapeletše ba le ba kua go bolokile ngwanola ka la bone re buele koko le mokgonyana gage le wola ba mmolokileng kua wa ngaka kore taba lapa lenke e loke thuibe straight go feta rula
kore bjale koko re ya lokiše ba le o sa kwaneng le bona o tlo bona ba tlo dula ka mo studiong re tlo ba le bona re lokišeng taba diaparo tša ngwana di ka se dule kua di tlemile diaparo tša mohu ge di tlema di hlola leswiswi ka gae di tlema mahlatse ka gae di hlola malwetši ka gae di hlola ditlakatlakano di hlola gore bana ba seke ba lokela ke selo so re santse re lokiše and then pelo ya gago e be gabotse ngwana gago a ka se robale kua wena mmage pelo ya gage e kgopšegile go ka robala o le so mokgonyano la a tlori ya selo ka ngwano la ene go o sokola ditlogolo bana ba gago gobane o tlo palela ke go ba bona karo o tšhaba go ya kua ka lebaka la matshwenyego le dikgotlano tše di leng gona gare ga gago le mokgonyana gago ke a leboga difounu tša ga moremi ke 072 133 6761 ke tša malefo tšeo 072 133 6761 the right reverend malefo wa mo founela tša ofisi ke 060 959 0303 060 959 0303 or o ka founela ka kua gae wa boledišana le mamremi go 071 398 1508 071 398 1508 o tlo ba kry-a ba gešo ka kua re kgopela lefele le latela letlakala la rena maga gešo le re followa le bona tše ka moka tše di diragalang ke di aga re aga maga ga borena re aga setšhaba sa borena ka gare ga page ye maga gešo re nyaka thušo ya lena le lateleng ka mehla le ka matšatši malome ka kapa nna ke a leboga le leloko la gešo ke tla le thuša ke lebogile thata a re a leboga motheletši wa motse community radio nna le wena re kopana mokibelo le nane go latša meletlo from 6 to 9 o'clock ka ile ga jwa le gona ke tswile twede ge ke feta mekgotleng o tla kwa bana ba bannyane ka legoa ba reka kapa we